Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí MCN ottí hóbor raikkí. Foila cúrut Noiyapara kemor mazé tinnúa manúic etek goijjé. Dusára Aikkafor Dhouka Sise kemor mazé dabai lager buli hoór Moksek kemor mazé. Bangladecót ar wagaira wagaira héndilla oinno bicí decót, zar decót te goríyore bálaittu baró zala bicí, Rohingyaye gorí, Rohingyaye gorér en hoi bazai de. Singapurot mazé sairjon, sózon dóijje de, kintu sairjon Bormar mazé eri diyé de, Bormat giyói en hoóra. Londonottú BHRN hoódde híbaye embassy bon goríbolla buliyóre hóbor zanaiyé. H1N1 biyaram ziyán hoór, yián óilde Rohingyare zodi atéme pugor ódde óile tuáñrar biyaram yián zaitgói fare. Wéira sure warin bair gorí óde yián fottí kiyangor bicí hísab mendel edain te dui tin kiyangor mazé zinor mazé musul hísabe bor, bottóijja hísabe roiyé hínor doroza doroza dhoóñr dhoóñr hótelor dhoóñr dhoóñr giyar mazé de asé tazik mari diyé. Ín aijjar hotá. Tóile diyan fari, ekkán fari, ónorare zanaiyum zeddúr fari. Noiyapara Rohingya kemor mazé tinzon manúic bonduk loiyóre dóijje en hoiyóre Bangladecór Koksbazar hóbore hábosottu tuillé de hóbor sakkán duñrer. Nohoiyum añí, Bangladecór maincór hotá hoibólla surot nai. Kiyólla zodi fore bóle hoór, toóu no saijjó cóor. Zodi hoór fore, laánot fore, toóu cóor no saitto hoódde. Hódar hoór fore en hoódderi, mane Allah laánot fore en hoódderi, laánot foilleyó toóu cóor no saijjó, cóor yián endilla kimoti. Bicí musibotot foriyódda nizor dec eri noiddo, nizor dec hoóde yián héndilla kimoti. Agor zodi héndilla kimoti óile dec táile táit fare, lekin zan no táke dóile dec yián nizolla honó kimoti no bone. Dec meçi táibo, lekin zan no táke dóile nizolla honó kimoti no bone. Añára dec zettót raái no fari, dec yián abbar rakíbolla buliyóre ar górot mazé añáráttu aiyóre asróy luwa foijjé. Toi híyanottú añára yó faida tulir, zarót aiccí, tará yó faida tuler, añáráre loiyóre. Toi tará yó faida tuler, añáráre loi. Tóile eddúr honó faida gorí no faittó, zeddúr ehón ór. Kiyá? Añárar manúic bicí gom de étella. Añárar Rohingya guñça zati bicí gom de étella faida tuli faredde, eddúr honó faida tuli no faittó. Kiyá? Añára gom óitam, añárar decóttu yó ano foittó. Añára zodi gom óitam, decóttu yó ano foittó. Hé durot mazé yó añára kayem gorí raái félai faittám. Lekin héçe gom no buliyóre soforot, ar decór mazé sofor óiyore, híyanor mazé saidde, uçíyattu ar eçé aró hóraf ói giyói. Kiyangor bandor hábai labaiyóre ebbari mailli, thuijja bodoli zagói de areggúa, ar kiyangor zagói, eçé areggúa zodi kiyangor bandor, kiyangor thuijja zodi bodole, hóde ite de bicí zulum goijjé, itaré dui bari mara foribó, dui bari mare. Bormat táite becar hom, Borma hotá zanaite ite tabbe accíl de. Bangladecót aiyóre Ruáingga hotá zane de íte uddá tabbe óigiyoi. Borma hotá de uite de asé de asé. Kiyá íte de Bormar lagatar asé de asé. Hítattu ekule ar tabbe bana no foré. Híte okule tabbe boni táikke. Híte lagatar asé de asé. Bangladecót aiyóre uite yó tabbe boni giyói. Zibá Ruáingga hotá zane híte yó kiyá? Hé elakar manúic adá Ruáingga hotá zane. Hétalla buliyóre. Íte yó tabbe boni giyói. Uite uikká boinne ne, íte ikká boinne, mazé hále kiccú nai. Bála maincór doroza bicí homi giyói. Hétalla buliyóre añáráttu maincé faida tuli faredde. Noóile ítara faida goredde híin uddá añára gorí faittám de e hálot. Aijja só uggúa Mogor fua. Mogor fuaye guzuri guzuriyóre hoódde, ó, gucele hoódde híti. Hóde bicí bála óito zaiyóre, bicí de asé, bicí mozbut óito zaiyóre, bicí gom óito zaiyóre, saiyó atikká ma fundor hoor uddái deháiba. Bicí taarif goittó zaiyóre. Kiyá? Galgune beng moijjé en hoódde. Ansari báiye hoódde, onora fúinno debo, galgune beng moijjé en hoódde. Iyáyo bicí, bicí de asé, kontrol gorónor zoriya, mani nize bicí bahádur ónor zoriya, bicí bahádur ola, bicí himmot ola, bicí salu ónor zoriya, aziya fundor hoor uddai daháiye bóliyore social mediar mazé ziyolot goillói. Ene, tóile hétalla bóliyore yián hoitó saidde ki, híte ziyolot goillé de dekíyore argunoré maná gorédde moiggár fuaye. Íte hoódde aññí udda Ruáingga kúalai, tuáñra Ruáingga eri di hoçé zor goi. Ekzonoré ekzone lagai diya di, ekzonoré ekzone mata maramari, ekzonoré ekzone dóra dóri, ekzonor loi ekzon honór dóilla ettefak nái, zar mone ze mone hoó en en gorón. Toi añárattu étalla maincé faida gorí farer. Beci issá étalla maincé faida gorí farer. Aziya só Noiyafarar kemor mazé tinnúa Ruáingga bonduk loi udda dóijje buli hoiyé, tittiring guri guri tinnúa bonduk. Muúnti diyóre, héçe zudi diyóre fotó mari duniyaire tulí dedde óile tuáñlla mokoddima boni giyói, cahín tuáñtte foók edde no foók, honó forók no foré. Hín tuáñtte foók edde no foók, tuáñr átot dóra tók edde no tók. Ze zagar mazé sórkari kanunor muúnti Banglar manúic udda tikite muckil ói zargói. Héçe uore zodi añára Anfora, Nulla, Forabora, Mohibbulla hoódde, ítara zaiyóre muúnti tíaibálla honó zu táibo né? Kiyólla bazi ókkol, nizor koum uggúa bála ók edde bura ók, híba bála ók, híba bura ók, nizor koum gom gorí báfi sinti óre gorón sa. Héndilla októr mazé nizor koum uggúa honómikká nuksan óiye dé dekíle, hé, añára hoóilam dé né, gozob foijjé dé. Aró moris do. Mazé mazé hoódde hókkor abas gail do. Toi hétalla Bangladecór hál haliyot híanoré buzíyoré onera zar zar fuain cuaindóre tete kontrol goró, zor beci fanít fori moribóu. Fua dóroinna beci holla haçi loi zaibói. Cúndor mikká muúnti juani ailé, fuain cuain dhoóñr óile, juan óile, híbaré dekédde cúndor óibo, cúndor mikká lager. Muúmikká zaiyóre zettór mazé gura zer fua, séga dekíle hoói fare, ibá juan óile cúndor óibo né noóibo, dhoóñr óile cúndor óibo né noóibo. Éilla mikká hálot mikká mola ailé híba loiyóre cúçaiyé. Híba loiyóre cúçaiyé kiyá, bála dam diyóre besi faribó. Toi endilalla bóliyóre tuáñra ze ziyót asó, ehón holla lor hoódde, holla maincór matá haçi loi zargói hoódde, kompani uggúa neilé hoódde, saiyó, matá uá héçe di félaiba ezzon loi ezzon na ettefaki goríyoré. Ar uitar futhú, hítar futhú, itar futhú, uitar futhú join gorí banat mazé hotókkonor mazé nizor uore azab aái zaibói goi dé, yían hót uddá gorí nofaribá. Ar tuñí ezzonolla bóliyóre bekkúnolla, bekkúnor uore musibot aibóu. Guñça kemor mazé 10-20 lak manúic asé dé, bekkúnor uore musibot aibóu. Héndilla tuñí ezzone nuksan goródde óile, tuñí ezzon mori zon goinnán, Ruáingattú honó forók noforé. Toóu behétor basi táibolla kucíc goríba deri. Aikká fodde uggúa si sekkéngor mazé, Mogor sekkéngor mazé. Cémare iye de asé, zor tuane, zor bicí ór, étalla bóli óre de asé, bicí 700 foijjonto manúic asé. Hé 700 foijjonto manúic híinolla bóli óre noiya kemp falla bolke. 700 manúic híinolla cémare, mani biyaram cádi muúmikká cádi noóibo, biyaram bicí óibo dé híanoré dekí mucáye tucáye hoóñredde étalla. REC hoódde híbar attuárimu U Zozo Tóinga hoódde híte hoódde, toi tuáñra de asé modot goró, modot ola ókkol aiyóre itaráre zoldittú zoldi de asé, berai do. Kiyólla itará mucá hoóñranittú base fán, ziyánor duara faida ó bekkúnottú. Mucá hoóñrani wagaira wagairattú base fán, itará yó safety ma tái fare fán en hoóra, lekin Ruáingattú, Ruáingare zaiyóre zudi Miss Kristina Baginaye zaiyóre Ruáingar baániye zaiyóre zudi kiccú dedde óile ba héndilla kiccú asé dé. Ruáingare zaiyóre zudi kiccú dedde óile híya asé aiyóre hoói faredde ki asé ki nái. Lekin Mogor gín Mogor website or mazé saf saf gorí gorí tulí dahái farer, honó forók noforer. Kiyá tará kontrol or bútore de, añárar murubbiye zudi kontrol goittó, añára ebe kontrol ot nofoittám. Añára yíanttú muúmikká baái zaitam, ítara otometik zori zaito goi. Murubbiye kontrol nogoríyore, hánna summa ana fañs zomat foijjé dé hítare Jomiyotul Ulumor sodor banaiyé, tin zomat foijjé dé hítare, giyaro tin kelas foijjé dé hítare, faála hár ugaça banaiyé, Ar farar mazé ugathá diyé taré, toi añára e bolod goruttú dud duwát mazé de asé, añára zindigi toba ói giyói de, añára hoói uddá no fari, guñça koum thíyaiyé, ezzon duizon no, guñça koum thíyaiyé. Tóile yar baade Bangladec héndilla aró doñr doñr mosibot ókkol loiyóre de asé, beci manúic ókkol gúrer de asé, iín beggúnottú Allah taala basai rakók. Ar guñça koume hálotor hoikká báfi loi zaibólla kucíc gorér, bekkúne híkka báfi faribólla buliyóre Allar maá toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.